Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Микрофонну алдында редактор Нюхей Бамматова, режиссёр-оператор Аида Гьасанова. Гьали сиз, гьюрметли радио тынглавчулар, Дагъыстан радиону алтын фондунда сакъланагъан РСФСР-ни халкъ артисти, республиканы ва халкъара премияларыны лауреаты, композитор Наби Садыкъович Тагьировну 70 йыллыгъына багъышлангъан «Халкъны юрек йыраву» деген радиокомпозициягъа тынглама боласыз. Радиокомпозицияны онгаргъан Зубайыл Хыясов. Музыка. Музыка. Юреклерде нечик гючлю гьислени тувдурагъан затдыр бу музыка деген зат. Белгили рус шаир Александр Сергеевич Пушкин айтгъанлай, адамлар юрек гьислерин бир-бирине сёз булан етишдирмеге бола буса, дюньягъа музыка чыкъмас эди. Сиз Наби Тагьировну «Таргъу-тав» деген симфония поэмасына тынглайсыз. Къарынын гюйдюреген къайгъыда да, юреги шекер гемиреген шатлыкъда да адамлар музыканы кёмегине чаба. Халкъ музыка не зат экенни билмейген заманларда да, яслары да бек таъсирли макъамлары да боякълар айтып гелген. Йылавлар яслар этип гелген. Тойлары да йырлар йырлап, саранлар айтып, аргъан тартып, теп сугъуп, бийип, йыбанып гелген. Айтагъаныбыз, халкъ музыка, ноталар не экенни билмеген заманлардан окъ, оьзлени яшавун бютюнлей макъам булан, кюй булан, музыка булан байлап гелген. Бу гюнлерде бизин республиканы композиторларыны союзунда хыйлы-хыйлы атлары савлай пачалыкъгъа, пачалыкъдан тышда да айтылгъан композиторларыбыз чалыша. Шоланы арасында биринчилерден болуп музыкадан профессионал композитор деген атны алгъан Наби Тагьировну аты гёрмекли ерин тута. Бу гюнлерде Наби Садыкъович Тагьировгъа 70 йыл тамам бола. Биринчилей биз бизин радио тынглавчуланы атындан Наби Садыкъовични шо байрамы булан гьакъ юрекден къутлап, огъар савлукъ, узакъ оьмюр, яшавда насип, ишинде янгы-янгы уьстюнлюклер ёрамагъа сюебиз. Гьали биз бирдагъы керен Наби Тагьировну музыкасына тынглап, оьз-оьзюбюзге тынглап, ойлашып къарайыкъ. Пагьмулу композитор Наби Дагьировну Дагъыстанны профессионал музыкасына геливю булан байлавлу болуп, Дагъыстанны музыка инче саниятына уллу къошум болду. Мунда гьали болгъунчагъа болмагъан музыканы янгы жанрлары ачылды: симфония, вокально-симфонический, кантатно-ораториальный, музыкально-драматический, камерный ва сарын музыканы жанрлары къошулду. Бу буса республиканы музыка инче саниятында уллу агьвалат болуп токътады. Буйнакск районну Оьр Къазаныш юртунда тувуп, юртда оьсген яш 1934-нчю йылда Магьачкъаладагъы музыка техникумуна охумагъа тюшген. Техникумну охуй туруп да, пагьмулу яш Наби композиторлукъ касбуда къоркъуна-тартына туруп, оьзюню башлапгъы абатларын ала. Ону башлапгъы асарлары техникумда юрюлеген конкурсларда биринчи ерде бола. Бара-бара пагьмулу яшны музыкагъа бакъгъан якъдагъы гьаракаты оьсе ва камиллеше. 1939-нчу йылда Наби Дагьиров техникумну уьстюнлю кюйде битдирген сонг, Саратовдагъы консерваториягъа охумагъа тюше. Уллу симфонический оркестр булангъы кёп санавда дарс береген атлары савлай пачалыкъгъа айтылгъан музыкантлары булангъы бу консерватория яш музыкантгъа бек таъсир эте. Узакъ къалмай дав башланып, Набиге охувун бёлюп, аскерге гетмеге тюше. Давдан къайтгъан сонг, Наби Дагьиров шо заманларда янгы аякъгъа туруп гелеген Дагъыстанны йыр ва бийив ансамблинде ишлемеге башлай. Музыка билимлерин оьсдюре, камиллешдире, композиторлар гьазирлейген консерваториягъа охумагъа тюшмеге иш гёре. 1946-нчы йылда Наби оьзю тезден берли чыдамсыз кюйде гёзлейген мурадына етише. Ленинграддагъы консерваториягъа охумагъа тюше. Консерваторияда охуй туруп, Наби Дагьиров рус ва гюнбатыш музыкаланы классиклерини асарлары булан теренден таныш бола, оланы уьйрене, оьзюню яратывчулукъ ишинде оланы бажарывлу кюйде пайдаландыра. Консерваторияда охуй туруп, Наби язгъан «Дагъыстанны насип учун ябушувчуларына» дейген симфония поэмасы, «Айгъази» деген операсы мунда дарс береген белгили музыкантланы, композиторланы гьайрангъа къалдыра. 1952-нчи йылда охувун битдирип, Дагъыстангъа къайтгъан Наби Дагьиров уллу гьаракат булан оьзюню яратывчулукъ ишин башлай. Шо заманларда яш композиторну биринден бири яхшы чыкъгъан асарлары тынглавчуланы сююндюре ва абурун къазанмагъа башлай. Классиканы оьр къалыплары булан язылгъан Наби Дагьировну асарларында инг башлап биринчилей Дагъыстан халкъланы, къумукъ халкъны ругьу, хасияты, яшаву, къылыгъы аслу белгиси болуп токътай. Шо якъдан алгъан заманда ону «Таргъу-тав» деген поэмасы, дёрт бёлюкден къурулгъан «Дагъыстан симфониясы», «Уьстюнлюкню поэмасы» деген асары, увертюралары, концертлени ва олай да башгъа музыкалы асарларын эсгермеге тюше. Шо йылларда Наби Дагьиров къумукъ ва башгъа милли театрларда салынгъан спектакльлеге де музыка язмагъа башлай. Бу жанрда композитор уллу уьстюнлюклеге етише. Гьали сиз къумукъ театрны сагьнасында салынгъан «Къарагюллер» деген спектакльге Наби Дагьиров язгъан музыкагъа тынглайсыз. «Бибини йыры». Йырлай СССР-ни халкъ артисткасы Барият Мурадова. 70-нчи йылларда Къумукъ театрны сагьнасына салынгъан «Аманхор ва Дилбар» деген музыкалы драма театрны тарихинде аслу ерин тутуп токътады. Спектакльни уьстюнлюгюнде огъар музыка язгъан композитор Наби Дагьировну да айрыча къошуму болду. Гьали сиз шо спектакльден Аманхорну ва Дилбарны дуэтине тынглайсыз. Йырлай РСФСР-ни ат къазангъан артисти Айгум Айгумов ва Дагъыстанны ат къазангъан артисткасы Зумрут Атагишиева. Къашлары эки къалам сураты, самайлары тотугъушну къанаты. Гент ичинде аривлюкге айтылгъан Дилбар ханум тюгюлмюкен шону аты? Яш юреклер сени гёрюп яйнасын, дос-къардашлар сагъа къарап айлансын. Аманхорну сёзю хабар болмасын, Дилбар ханум тюгюлмюкен сени атынг? Сен мени кёп макътама, макътавгъа лайыкъман мен. Ашыкълыкъны отундан яллайгъан къызман бу мен. Ашыгъыв тюгюшню ямагъан, билмей ону ачувланма сюйгеним геч. Наби Дагьиров спектакльге язгъан музыкаланы гьакъында айта туруп, Абдулвагьап Сулеймановну «Давда той» ва «Алтын къудукъну сыры» деген спектакльлерине язгъан макъамларыны гьакъында да айрыча айтмагъа сюебиз. Сиз де билеген кюйде, бу эки де спектакль хыйлы йылланы узагъында къаравчуланы разилигин къазанып, къумукъ театрны сагьнасында уьстюнлюк кюйде юрюлюп турду. Шо спектакльлердеги Набини сарынлары, йырлары авуздан авузгъа тюшюп, сагьнадан чыгъып, халкъны авуз яратывчулугъуна айланып къалды. Ону музыкасы къыргъынлы давларда ябушагъан дагъыстанлы уланланы игитлигине игитлик къошду. Гелешмишлерин гёзлейген къумукъ къызланы сюювюне сююв, сагъынчына сагъынч, саламатлыгъына саламатлыкъ къошду. Бу спектакльде язылгъан таъсирли музыкагъа тынглайгъан къаравчулар да хыйлы керенлер гёзьяшларын тёкдю. Бу спектакльлердеги бизин белгили шаирибиз, Дагъыстанны халкъ шаири Абдулвагьап Сулеймановну гючлю сёзлерин, гючлю гьислерин Наби Дагьиров язгъан музыка бирден-бир гючлю, бирден-бир таъсирли этеди. Озокъда, бу эки де гючлю пагьму къошулуп яратылгъан бу асарлар халкъны разилигин къазанмай къоймады. Гьали сиз «Алтын къутукъну сыры» деген спектакльден пьесаны баш игити Сабанайны йырына да тынглагъыз. Йырлай Байсолтан Осаев. Бакъгъан сайын магъа багъып шо эки гёз, къысып эзе кёклер деген кёкрегимни. Шо акъ йымышакъ эринлерден чыкъгъан гьар сёз гюлле йимик теше мени юрегимни. къуршап яша. Гьар гёргенде сени къара къашларынгны, шар-шар сувдай тёгюлеген, мармар ташгъа акъ боюнга тёгюлеген чачларынгны. Женнетлерде бола гьюрю къызлар десе, инанмайман, неге тюгюл сен гер десем. Ярыкъны ер юлдузлардан ала десе, инанмайман, юлдузлардан сен оьр десем. Ярыкъны ер юлдузлардан ала десе, инанмайман, юлдузлардан сен оьр десем. Бу ерде биз Дагъыстанны халкъ шаири, кёп санавдагъы Наби музыка язгъан спектакллени, сарынланы, йырланы, шиъруланы автору, РСФСР-ни культурасыны ат къазангъан къуллукъчусу, Дагъыстанны инче саниятыны ат къазангъан чалышывчусу, республика премиясыны лауреаты Абдулвагьап Сулеймановгъа сёз бермекни арив гёребиз. Биринчилей, мен Набини шу йыллары булан къутлайман. Шогъар дагъы да кёп йыллар гьали йимик савлукъда, шатлыкъда умутлайман. Ону ёлдашы Равгьаниятгъа да шу Наби булан бирликде узакъ оьмюрлер ёрайман. Набини мен кёп йыллардан берли таныйман. Мен Набини оьзюмню анамдан тувгъан иним йимик таза юрегимден сюйме де сюемен. Ону магъа сюйдюреген затлардан бирлери къумукъ театргъа этген къуллукълары. Мен таныгъан чагъы заманны ичинде къумукъ театргъа Наби этген къуллукъланы бир композитор да этмеген. Мен шо къумукъ театрны чик де бузукъ заманларында эки-уьч керен директор болгъанман. Шо заманларда магъа биринчи кёмеклени гёрсетген адам шо Наби. Шогъар гёре Набини мен гьакъ юрекден сюегенимни бирдагъы себеби, Зубайыр, о мени сен оьзюнг салгъан бир нече пьесаларыма музыка язгъанындан къайры, Гьамит Алиевич Рустамов салгъан пьесаларыма музыка язгъанындан къайры, магъа ону сюйдюреген бирдагъы зат, шону уьч тюрлю хасияты: тазалыгъы, тюзлюгю, тувралыгъы. Тазалыкъ не зат экенни де биле адамлар. Тюзлюк не зат экенни де биле. Амма тувралыкъны билмейген адамлар кёп бар. Неге тюгюл эсе, Наби тюз этилмейген, терс этилип турагъан бир затны гёрсе, шону къоюп, уьстюнден оьтегенлерден тюгюл. Тувра бетине айтажакъ, тувра арагъа чыгъажакъ, арагъа салажакъ, шо кепде тазалыгъы булан адам. Шогъар гёре де мен шону айрокъда кёп сюемен. Пьесаларым гьакъындан мен айтдым. Амма йырларыма нечакъы музыкалар язгъан. Шо Набини язгъан музыкалары булан мени йырларым гьали бугюнде де йыравланы, бизин чинк де макътавлу йыравларыбызны, Гюллият Элмурзаеваны, сонг Магьамматсапир Багьавдиновну ва шолай оьзгелерини авузларындан гьали бу сагьатда да таймагъан. Мени эсиме гелеген кюйде дагъы да хыйлы заманлагъа умутум да бар. Шогъар гёре мен Набини оьзюм сюегенлигими бирдагъы да, бирдагъы да, бирдагъы да керен такрарлайман. Набиге де, агьлюсюне де гьакъ юрекден толу кюйде узакъ оьмюр, гьали бар кюйюндеги татывлу яшавну да ёрайман. Гьали сиз Наби Дагьиров онгаргъан бир эски къумукъ йыргъа да тынглагъыз. Ким турар эди, досум, даим не юзюнге багъып, даим юзюнге багъып. Сени ашмагъым, гете гёзьяшмагъым. Гёзьяшым агъа, агъа, зар болдум гёре багъа, зар болдум гёре багъа. Бир сен учун, жан досум, не гёрдюм, не гьалым сора, не гёрдюм, гьалым сора. Гьалым къыйынлы болгъан сен тюшгенли арекге, сен тюшгенли арекге. Сенден башгъа дарман ёкъ яралангъан юрекге, яралангъан юрекге. Юрегим авруй мени, ойлап, ойлап мени де, ойлап, ойлап мени де. Оьзюнге исиндирип, досум, языкъ этдинг мени де, языкъ этдинг мени де. Къайгъы юрек шат бола, къарап да гёргенде сени, къарап гёргенде сени. Нечик де бир амал эт, шу кюйде къойма мени, шу кюйде къойма мени. Мен сени сюегенге сен эсинге не геле, сен эсинге не геле? Айтгъан сёзден къайтмагъа, досум, неге къолунгдан геле, неге къолунгдан геле? Муна, аявлу радио тынглавчулар, гьали сиз де эшитдигиз Наби кёп санавда арив таъсирли, къулакъгъа тамаша чалынагъан, макъамы ангъа булангъа хорлар да яратгъан. Бизин радиодан берилеген Тата Мурадов къургъан театрны артистлерини, ансамблини хорларын кёп эшитесиз. Хор этип йырлайгъан йырлар къумукълар учун айрокъда хас зат. Элпейлени тамазалары йырлайгъан хор, Тёбен Къазанышланы хору, Эндирей авуллу тамазаланы хору ва олай да башгъалары бизин халкъгъа айрокъда гючлю таъсир эте. Бизин асил къумукъ хорларыбыз унутулмасын учун, ондагъы таъсирли тавушлар, макъамлар, англар бузулмасын учун Наби Дагьиров бек гьаракат этип айланагъан адам. Хорда йимик, йырлар, сарынлар яратывда да бийивлеге кюйлер чыгъарывда да бизин Наби Дагьиров этип турагъан уллу ишлер уллу макътавлагъа лайыкълы. Къумукъланы оьзегинде, къумукъ ата-анадан тувмагъан, къумукъ юртда оьсмеген, къумукълар булан яшамагъан композитор къумукъ халкъны сарынларын шунча да арив, уста кюйде язмагъа, яратмагъа болармы эди? Хош гелдинг сен, Хорасан, несине ораласан? Гюллемеге гьуюм ёкъ, оьлюр гьалгъа саласан. Жавабынг арив тюгюл, англамайман сёзюнгню. Сен танглажакъ къуландан кем гёрмеймен оьзюнгню. Ой, сююнмей. Сюремен деп авлакъгъа гетесен сабан ызлап. Сабандан не англажакъ салкъында оьсген къызлар? Юрютерми англавсуз сав колхозну учётун? Сен учётчик болгъанлы буздунг моторну ходун. Колхозну къайдасына ишге гёре гьакъ бере. Аксаялы сёйлей деп ойлашма, къызым, оьре. Болса айт мурадынгны, англап рагьат болайым. Сюйгенинг эт, сюемен, сенден къурбан болайым. Наби Дагьировну яратывчулугъуну янгы-янгы якъларын айта туруп, биз ону къумукълагъа хас болмаса да, къумукълагъа дос болгъан романс къайдада язылгъан йырларыны гьакъында айтмагъа сюебиз. Набини шолай бир йырын бергинчеге, бир башлап шо йырны йырлайгъан Байсолтан Осаевгъа сёз бермеге сюебиз. Байсолтан Камилович, сиз Къумукъ театрны директор гьисапда да, артист гьисапда да Наби Дагировну яратывчулугъун тезден берли танышсыз. Наби язгъан кёп санавдагъы бизин театрны сагьнасына салгъан спектакльлеге язылгъан музыкаларда баш ролланы ойнап, бары да йырларын йырлагъансыз. Башгъа композиторлар булан гьисап этген заманда тенглешдирип, Набини яратывчулугъунда не йимик затлар сени айрокъда бек сени теренигингни тарта? Биринчилей, шулай уллу байрамында Наби Дагировну мен къутлама сюемен тувгъан гюню булан. Наби композиторланы арасында, бизин къумукъ композиторланы арасында алып къойсакъ, озокъда, барысыны да атасы йимик гючлю. Бу сагьат нечик буса оруслар учун Мусоргский, нечик буса Чайковский, шо кюйде къумукълар учун Наби Садыкович Дагиров уллу композиторлардан гьисаплана. Ону яратывчулугъун къайсы йыравчу буса да алып, ону яшавгъа чыгъармагъа да бек къыйын. Неге тюгюл, ол пагьмулу, гючлю. Мен айтайым, булай алгъан заманда, озокъда, уллу асарлары къумукъ театр учун язылгъан, ону чинк де шоланы арасында гючлюлерин мен айтар эдим. «Къара гюллер», Бертольд Брехт, «Аманхор Дилбар». Бу сагьатда къумукъ театрны гючю булан сиз оьзюгюз спектакльге къарадыгъыз, гёрдюгюз. Бизин гючюбюз булан ону гючлю произведениясын ахырына чыкъмагъа бажарылмайгъан ерлери кёп бар, болмайгъан ерлери. Кёбюсю йырларын йырланмай къала, неге тюгюл, ёкъ, шо йыравлар ёкъ бу сагьат шону ахырына чыгъар йимик. Ол гючлю композитор. Мен оьзюм кёп сююп, бары да композиторланы арасында ону йырларын йырлайман, сиз оьзюгюз билесиз, муна радиода, фонотекада да бар о йырлар. Герти гьакъ къумукъ къылыкъны да, къумукъ музыканы да, къумукъ хасиятны да билеген терен композиторлардан бириси бизин Наби Дагиров. Огь, мени бир уьймюр досум болса эди, асиллиги магъа насип ёрайгъан. Бир оьзю учун жан бермеге тюшгенлер, гюллей туруп жан бермеге ярайгъан. Досу барлар досу булан иш гёрмей, досу ёкълар досу булан тюш гёрмей. Ай, мени бир арив досум болса да, сакълар йимик къучагъымдан тюшюрмей. Ай, мени бир арив досум болса да, сакълар йимик къучагъымдан тюшюрмей. Бу гиччирек берилишибизде аты савлай элге айтылгъан макътавлу, пагьмулу композиторубуз Наби Садыкъович Дагьировну яратывчулугъуну бары да якълары гьакъында толу кюйде айтмагъа болмадыкъ. Наби Дагьировну пагьмусу бай, ёлу уллу, асарлары хыйлы. Чинк тези, бизин сююмлю композиторубуз оьзюне 70 йыл бола буса да, гьали де ону юреги къурч, къаламы оьттю, хыяллары хыйлы. Сизге узакъ оьмюр, савлукъ, ёлунг ёл болсун, ёлдаш Наби. Сиз, гьюрметли радио тынглавчулар, Зубайыл Хиясов гьазирлеген «Халкъны юрек йыраву» деген радио композициягъа тынгладыгъыз. Шуну булан бугюнгю программагъа берилген заман бите. Сав болугъуз.